Meunyoe tanyoe mita donya, jeuet that peuraturan. Ada droe keudroe, lagèe udeb lam penjara, guna nyoe teupeugèt. Hék, tamita cula calo, watèe tanyoe bloe kana ureueng that. Ya, that kamoe bloe ka beukikah mangat that mita péng. Kan jeuet deungon urusan kah, na hék kah? Tapi han lé. Nyoe lagèe kah peugah. Jeuet ka teuthèe lidah teuh. That treuk baju bu. Pakon? That treuk. Bèk peugah that jeuet treuk. Nak seulamat péng tu. Jadi, tanyoe ya tu lé donya. Donya lamiet, masa geutanyoe dipeulamiet lé donya? Ad-dunya la'ibun, dunia ini tempat permainan. Yang diharapkan, dunia ini permainan. Maka usahakan, kamulah yang memainkannya, kamu yang jadi sutradaranya. Jangan kamu itu dipermainkan oleh dunia. Geutanyoe khalifah kah? Geutanyoe tukang peumaén donya, bèk donya tukang atur nyan. Tanyoe na aneuk teusaboh dua boh. Aneuk nyan geupeutanggong jaweueb lé Allah Taala donya akhirat bak geutanyoe. Pakon geutanyoe watèe taneuk cok sikap, taneuk cok aneuk beu turi agama, na ureueng protes, ya geutanyoe keu ureueng nyan. Tanyoe tacok keusimpulan, lôn aneuk keuneuk amé u dayah, tamat SD nyoe keuneuk amé u dayah. Na ureueng sampé rumoh geukheun. Apa mo kah aneuk-aneuk manyak mirah ka amé u dayah. Nyan kibai seumeurah, kibai magun, pui teungoh, nyan can deuk maté deh dayah bagi. Meunyoe tanyoe yah beutôi, meunyoe tanyoe kon yah bangai, takheun, ha, hana maté aneuk kah. Kah ka urôh aneuk droe keuh. Aneuk lôn, lôn raja. Artinya, tanyoe na hak bermusyawarah, tetapi jangan sampai dengan keputusan manusia dapat mengubah keputusan akhirat. Nyoe bulan Syaban na peugah haba nyoe. Bulan penentukan sikap. Kita ini sebenarnya siapa? Umat Nabi Muhammad. Perjuanganmu apa? Akhirat, selesai. Hana dua pilihan. Meubeda mita donya biar. Hai ureueng nyang kana lam donya nyoe sidroe na deuk. Gohlom deuk teungku ureueng tinggai lam donya nyoe bak ureueng peubuet akhirat. Tapeubuet pura-pura han geupeudeuek geutanyoe lé Allah. Ulôn tapeubuet biet-biet. Hana ikhlas, hana masalah. Allah Taala geubri pahala keu teumpat droe. Tanyoe taseumayang hana khusyuk. Na pahala tanyoe taseumayang hana khusyuk. Bak hana khusyuk, hana pahala. Tapi bak tatem peubuet seumayang, geubri pahala. Aqimis shalah, dirikan salat walaupun dalam keadaan terpaksa. Kan mantong na pat meudamé, ya? Lewat céléng, ikeue geutanyoe. Hana péng tanyoe sajan teuh. Ataupun taneuk jok hana péng laén, tapaksa tajok. Hana ikhlas, na pahala, na. Pat pahala meunyo hana ikhlas, bak lawan kriet. Kriet nyan peunyakét, wajéb lawan. Ureueng kriet han tamong syeuruga. Dan meunyo tapreh ikhlas model-model geutanyoe, brok balée-balée, gohlom troh ikhlas. Pai duek ikhlas bak geutanyoe meutateu'oh dari ikhlas nyan. Tabaca na lam Quran, "Mukhlishina lahuddin," Salahuddin gampông nyoe. Ataupun droe di Salahuddin. Hana tateu'oh geutanyoe watée nyan. Pajan sidroe watée nyan, watée ka teubiasa. Nyoe lôn kujak keunoe neupike ikhlas. Kujak udah gabung apa ikhlas. Beri kan, bukan keu keudroe. Tapi kan meunoe keuheundak Allah. Meunyo hana ikhlas, mun jak biar. Ilôn na pahala ku saboh adak teukeudi hana ikhlas. Pai pahala bak lawan beu. Beu belum kujak keunoe. Oke, ya tahu mau kan. Kami dekat di tingkat yang minum ya. Hana, bawa bu. Hai gampông lôn, ini gampông droeneuh cit. Artinya, nyoe bak tajak lewati perjalanan jauh, ha. Jadi tanyong lé ureueng pajan woe biak, jajan na kapai. Mangat meunan jawaban. Jadi woe, jajan na kapai. Nyan na kapai kiban? Hana kuwoe. Laén kiban keunoe peugah. Nyoe acara gob, acara malam Selasa. Di Nagan. Ka lheueh janji ngon ureueng nyan, malam Selasa, malam Selasa malam apa ya? Trok lam kapai buklam, ka laén meurijah. Ai peugah malam Senin na kapai. Hana iteungoh pelabuhan haji, ho iteungoh, lé pelabuhan tu iteungoh, lé pelabuhan murah iteungoh. Pokoknya pelabuhan haji hana. Kamoe istirahat. Makin manjara lôn kuwoe. Rupanya meunan balong deh, mulai kamoe han jak. Kadang deh ureueng nyoe hai, nyoe hana kapai malam tadi. Enggak, enggak, ya. Hana tak deungoe nyebut lé di. Nyan lé ureueng peugah phon tak deungoe nyebut, peugah. Hana hak lé. Nyang meurubah nyoe kon geutanyoe. Bak droe Allah Taala pakriban. Tetapi yang jelas itu yang terbaik. Mereka datang keunan nyang aman. Cuman di ureueng laén nyoe pakriban. Nyang ureueng nyan ka geuwia-wia lom. Tapi ai trok dong lalu thai. Panggong ka geuglom. Hom ta eu lé. Kan bèk eu, biar hana nam tho, sa teupô. Laén aku dong peugah. Hai berharap semoga malam Senin na. Mana megah-megah uroe Senin na. Boh peue? Acara malam Selasa. Pada peugah apa, anggap bak simpang peue ni. Hana teutepat target. Tetapi itulah dunia. Ha? Wa man aradal akhirah fahuwa amir. Orang yang memilih akhirat, maka siang malam kamu itu pasti selalu menjadi raja. Sabab ureueng jak akhirat nyoe ureueng hana keuputusan bak gob. Tameuseudeukah malam nyoe, tanyoe 10 juta. Malam teuka tameuseudeukah 15 juta. Na ureueng nyang protes, jai-jai dah ka jaweueb Allah. Kon péng kah. Maté kah hana maté lôn, lam kubu kah hana kuéh lôn. Beuhe keunoe nyan. Hai takheun jeuet tapi ngon awai rumoh, hana peugah haba. Bak meudaleh gawai rumoh, hai nyan. Kadang-kadang si geutanyoe rencana dan minah rumoh. Ka meudaleh gawai rumoh. Keupeue jak peudaleh gob dan lé ureueng rumoh tanyoe pih hana meunan cit. Aneuk tanyoe protek, nyan jai-jai dan yôh gob. Kawak lôn peutinggai. Hai ka, bèk le that buka tanyong. Ilôn nyang kujak keunoe kah na geujok, ka geujok lima. Ikah meunyo panyang umu geujok laén di Allah Taala. Ata lôn mita keunoe pabeh bandum. Awak lôn pura tinggai, ka mita keudroe. Lagèe lôn jak. Artinya aneuk nyoe hanjeuet manja. Nyoe hana cakap lôn peugah bah. Nyoe tanyoe nyang ka tajak-jak keunoe, alhamdulillah, én bacut sapo idéh gampông, nyoe nyang ka inoe lahé teuh, idéh gampông tanyoe na rumoh teuh sapo. Na lam pat taduek. Nyan rumoh nyang ka lheueh geukeubah lé ureueng chik tanyoe hana taduek, maka kan nyan teumpat geutanyoe. Allah lebih tahu di mana tempatmu. Jadi udép lam donya nyoe han geubi cok keupastian. Kalau kamu selalu memastikan dengan keadaan di dunia, tidak ada cerita kamu tidak akan kecewa. Pasti dalam kecewa tapi-tapi. Meurana nyan. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Até nama makhluk nyang ka lheueh geupeuna lé Allah Taala, nyang gohlom lahé dan nyang ka lheueh geukeubah harta lé Allah. Artinya, rezekimu itu selalu ada. Allah tidak pernah menjanjikan gajimu berapa, tapi Allah telah memastikan rezekimu selalu ada. Kalau gaji, dia itu terbatas karena diberikan oleh manusia. Sedangkan rezeki, yang tukang baginya adalah Allah Taala. Nyan hana batas. Meunyo rezeki, meureuh pangkat ke? Meunyo gaji, meureuh pangkat, meureuh dipeue. Sép-sép hana boleh dipeue. Memang itu nyang dum nan. Tapi meunyo rezeki, Allah Taala selalu memberi lebih. Pajan rezeki nyan na, sabe na. Cuman, na rezeki, akhirnya geutanyoe bahagia kalau seandainya kita bisa memastikan diri manusia yang bertakwa. Soe ureueng takwa nyan? Nabi geujaweueb, "Man tafaqahu fi dinillah." Untuk mencapai pangkat takwa itu cuma satu caranya. Peue? Jak beuet. Nyan tukang ék-ék beuet malam nyoe, nyan awak plueng-plueng dayah deungon nyoe. Nyan tantong keu mandum. Nyoe kuparit ha, nyoe mandum na seujarah. Ureueng droeneuh, ureueng plueng-plueng dayah awai. Gobnyan Nabi nyan peugah, "Meunyoe tanyoe hana tajak beuet sapat beurojéh di manyak, han sot teukeunong." Jadi ureueng jak beuet nyoe na latar belakang. Ureueng meukat juga na latar belakang. Apapun pekerjaan dalam dunia, tentu saja ada darah di dalam badan tu. Nyoe tanyoe nyang ka ta-ék-ék beuet nyoe, tanyoe na seujarah. Walaupun meujanjian até hana paih pikeran, teuka peugah, "Peue ta-ék beuet meunan nyoe?" Hana. Maka lôn kujak keunoe kon bak ék beuet, kon ka péng. Nyan ka na péng di gampông kubeuet. Nyoe peubuet nyoe moh. Gok peubuet gok na moh, brai teuh nyoe gok pah. Nyan haba gura-gura. Tetapi ata nyan kadang-kadang na sigaga. Bèk tapeureumeun. Nyoe tanyoe nyoe ureueng jak beuet, jak beuet nyoe. Nyoe tanyoe nyang ka taék-ék beuet nyoe walaupun majlis taklim, kita sebenarnya kembali kepada asal. Tagitha nyoe, githa bak thot. Bandum, Bu. Tanyoe na tajak beuet, idéh jameun, até muda-muda, mantong-mantong manyak-manyak tabaji, na geujak jok u dayah tanyoe lé ayah teuh. Kadang sibuleuen. Kadang sibuleuen ka jok, sibuleuen ka dong. Oleh nyang kompor-kompor tapeugalak. Githa-githa, githa-githa, ka keunoe nanggroe. Nyoe peubuet tanyoe tajak keunoe, karena hana sapeue na idéh. Teuka meunyoe dumpeue ka na idéh, hana tajak keunoe. Nyan keuh nyan beda geupeugah ureueng meuiman perbandingan ureueng meuiman ngon ureueng hana iman. Orang beriman tenang dia dengan akhirat. Dia tidak gundah dengan dunia. Kenapa? Dunia ini bukan milik kita. Allah telah menjanjikan membahagiakan kita nanti pada hari kiamat. Peureuteh lagèe perbandingan tanyoe jak keunoe. Talingkeue laôt tabeudôh tajak keunoe jiôh bak tajak ngon. Pakon? Karena hana idéh. Tabeudôh tajak mita keunoe. Tanyoe nyoe akan udép nibak uroe kiamat. Karena hana sapeue na alamat keudéh uroe kiamat, nyang keujeuet tamita uroe nyoe inoe lam donya nyoe. Kafé hana diibadat, hana dimeuiman, jadi ka icok inoe. "Wa may yuridu harsad dunya fanu'tiha," na peugah lé Allah. "Wa may yuridu harsal akhirah fanazid lahu." Nyang mita donya, kujok donya, nyang mita akhirat, teungoh uroe kiamat, kutamah, na peugah lé Allah. Nyan janji Allah. Maka sigohlom teulat, Taci peugöt peusiapan baju-baju sapo. Andai kata tanyoe tawoe bak Allah, neuci tanyong bak peurasaan droeneuh, ma ayah-ayah bandum, abang-abang lôn tuan. Meunyoe meuninggai geutanyoe malam nyoe, nyoe bak teumpat duek geutanyoe, tanyoe na aneuk saboh, dua boh, lhèe boh gata. Na lah aneuk geubri lé Allah Taala keuturonan tanyoe sidroe dua. Andai kata geutanyoe malam nyoe tawoe bak Allah, Mak jih woe bak Allah, peurumoh tanyoe woe bak Allah, mak ngon yah woe bak Allah. Tanyoe lawét nyoe jroh tem taék beuet. Beulau ujeuen tabeudôh tajak. Nyan di antara aneuk nyang tanyoe meuhabéh-habéh. Teuseumahyang teuteulat gara-gara jih. Ngon ureueng sulet teuh gara-gara jih. Hai bak tapeutimang jih han sép péng. Ka talakèe mutang péng bak ureueng hai ka bi péng teuh. Pakon? Nyoe hana péng sajan bu. Pajan ka jeuet laén. Singoh beungoh. Singoh beungoh hana péng, tapi teupaksa bèk lakèe uroe nyoe. Aneuk teurimong sakét, meusti ataupun macam-macam lah. Demi jih kita siap untuk berbohong. Dosa geutanyoe meutamah. Soe di antara awak nyoe inong jeuet agam jeuet, meunyoe maté tanyoe malam nyoe, abéh neujôh tanyoe, iriwang aneuk ijak keunoe balèe nyoe. Teungku, ayah lôn biasa pat geuduek? Keupeue keuneuk duek lôn lam toh nyan. Na aneuk nyan? Meunyoe gohlom na Teungku, nyoe ka bahaya udép nyan. Berarti perjuangan tanyoe keu awak nyoe sia-sia. Kita telah mengorbankan segala-galanya demi mereka. Kadang-kadang Allah tapeungeut. Malaikat-malaikat tapeungeut. Hai kah malaikat tapeungeut. Nyan ka na geutanyoe. Tapi karena geutanyoe peureulèe bacut teuk, ikheun lé até teuh. Hana peue kacok jih na tahu. Maka malaikat hana geutuléh. Bèk na geuh teulo na peugah di teupeu. Tantang dia ngiang teulo lok wak keungglo ni. Ya, hai lam lagèe nyan cit. Maka geutanyoe nyoe sedang berbenah diri. Ambil sikap. Lagèe Rasulullah neucok sikap watèe nyan, ureueng beriman, maka dia tenang dengan pilihan kedua. Orang yang tak beriman juga ada yang murtad boleh. Hana jeulaih droe keu Muhammad lillah, ureueng nyan kayue hadap keudeh, nyoe kayue hadap keunoe. Hana kudong ikot lôn droe keuh, na nyang teubiet. Na ureueng ikheun barangkapeue keu Rasulullah. Dia tidak bisa menjaga lidah. Kenapa? Karena ada kedengkian di dalam hatinya. Allah neupeugah, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Siapa pun akan mati, tidak ada yang selamat dalam dunia ini. Barangkasoe meuninggai. Pajan meuninggai hana teupeujak nyan hak Allah. Tapi, nyang peureulèe tateupeue lom, meuninggai tuboh, gadôh nyawöng hana meudaleh. Pinah tuboh lam donya tanpa jak tamong dalam alam barzakh, pinah hana masalah. Jangan kau terlalu takut dengan kematian itu, karena belum tentu engkau itu akan celaka. Ngon maté teungku kalau kena musibah. maté, peue yo teuh keu maté? Hana payah yo-yo that keu maté. Nyang geuyue peue yo droe, kon maté tuboh nyoe. Maté até hana teuingat keu Allah. Nyan nyang bahaya. Jangan engkau pikir kematian, hilang nyawa itu musibah besar. Tetapi yang paling berbahaya bagi dirimu, wahai manusia, hilang rasa takutmu kepada Allah, yakni mati takwamu, engkau tidak lagi sadar kamu itu adalah hamba Allah. Nyoe nyang bahaya. Maté tuboh hana tamong nuraka. Tapi maté até hana yo keu Allah, nyan tamong nuraka. Di donya susah, uroe kiamat geutanyoe teuceulaka, naudzubillah min dzalik. Hai tem yo teuka Allah. Jadi perintah Allah Taala nyan biasa-biasa mantong. Ini nyang masalah perintah Allah Taala nyan meukanan mantong. Alah, asai ka tapeubuet. Meunyoe masalah donya, hana beujeuet, hana beujeuet, beujeuet tahu. Meunyoe akhirat, tak beujeuet, beujeuet. Allah neupeugah bak malaikat, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Sukses tidak sukses, nanti pada hari kiamat takalon malaikat. Manusia yang sukses, siapa yang sukses? Siapa saja yang lepas daripada titian neraka, dia itu wa udkhilal jannah, masuk surga. Faqad faz, dialah manusia sukses dunia dan akhirat. Meunyoe tanyoe tapeusukses akhirat, donya nyoe sukses keudroe. Maka geutanyoe lé malaikat, "Man ya Allah, ék glah hai manusia nyan, ramé han dua." Pakon han glah ya Allah? "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Siapa saja manusia yang tertipu dengan permainan dunia, dia akan tenggelam dalam neraka. Nauzubillah min dzalik. Maka berhati-hatilah, tanyoe nyoe na musoh. Teuh musoh nyan, musoh tanyoe adalah nafsu, syaitan, donya, dan manusia. Ingin memutihkan dunia, itu tidak bisa. Tanyoe tanyoe peugah donya nyoe kan, beuputéh, ha, lagée ié nyoe. Nyoe lagée ié nyoe, ha. Nyoe lagée ié nyoe beuputéh donya nyoe. Nyoe hana mungkin. Nyoe hana beuputéh, nyoe hana. Hana pada. Pakon, ad-dunya zulmun, dunia diciptakan bukan dalam keadaan bersih. Allah menciptakan dunia penuh dengan kegelapan. Artinya, di dunia ini banyak kejahatan. Dan kejahatan iblis, nafsu, dunia itu sendiri, dan manusia yang tak berpihak kepada agama. Keempatnya adalah saudara sekawan yang sedang berusaha sekuat tenaga menghancurkan anak Adam bék ituri agama. Dalam kegelapan na cahaya. Ad-dunya zulmun wan nuru ilmun. Dunia ini gelap, cahayanya cuma ilmu. Meunyo hana ileumèe, dia hana tahu dia, angkong ya weh. Beutôi dia peubuet salah bak Allah. Oleh nyan, teukeudi tanyoe kan tanyoe ubah. Peue tanyoe ubah? Nyoe ié nyoe itam, putéh nyoe. Nyoe ié kupi nyoe itam. Nyang kan ka itam ka meulawa-lawa ka, geupeugah nyan teuka meutamon-tamon hana taturi lé, teuh beutôi teuh salah. Nyang beutôi horot ka itam. Nyoe kiban dan aku beutôi lom ka meulawa. Man ék mungken geutanyoe taubah ié nyoe beuputéh lé, mungken. Nyang bék pakat boh glah nyoe hana barang. Kon ka le that donya, saboh lagée donya geupeugah lé Allah. Glah nyoe donya. Hitam nyoe angka kana. Awai lahé hitam lahé manusia. Lahé tanyoe suci, Allah Taala bri trok keunoe donya. Nabi nyang peugah, "Kullu mauludin yuladu alal fitratil Islam." Tidak ada manusia yang lahir ke dunia kecuali dia suci daripada dosa. Bebas geutanyoe hana dosa. Meukiban cara tapeuputéh, na jarang tu. Hana tamah-tamah ié rasa. Kami tadi tapeulé aju-aju, kan? Kami tapeulé babé, kan? Kita yang dulu tika. Nyang tapeulé aju-aju ka ulat. Ulat. Watée ulat, tapi yôh peulé lom. Man ié nyang geulanyoe bèk jeuet luwa lah. Ya, itamong aju-aju, ié putéh, ya. Kon lé buet nyang tinggai putéh. Dalam dunia nyoe, nyoe logika ada pula. Adakah mungkin dalam dunia ini ada kebaikan? Tergantung siapa pemainnya. Mana yang lebih dominan? Kalau diisi dunia ini oleh orang baik, maka baiklah dia. Kalau diisi oleh yang jahat, maka jahatlah dia. Yang jangan salahkan dunia, dunia tidak bersalah. Kusalah dunia itu, bro. Lagèe ureueng jak peusalah parang. Pane na salah parang? Man soe man parang nyang jeuet teusalah. Tacok parang, tajok bak ureueng sie keureubeuen. Geucok parang, geusie keureubeuen. Salah. Nyan hana parang, amphon geukoh, takue kubeuen, ngai goe. Contoh. Tacok parang, tajok bak pancuri. Ibadah pancuri meujak meurampok tu. Parang salah-salah, nyang salah soe man. Donya nyoe ka lheueh geupeugah lé Allah Taala, dalam donya nyoe sigohlom trok Nabi Adam, awai trok Iblih. Awai trok that, awai that trok Iblih, bulan donya nyoe dudoe baru trok Adam. Awai trok nafsu, nafsu nyoe ikheun sidroe ngon Iblih. Donya siat takana. Manusia dudoe dikelabui oleh syaitan. Bagaimana syaitan menghancurkan manusia? Yaltabisuna ala ibni Adam yasuddu anil ilmi. Cara iblis menghancurkan anak Adam, dia hanya bisa melakukan satu hal saja. Teuh, iblis berusaha sekuat tenaga menjauhkan anak Adam daripada ilmu agama. Meunyoe tanyoe tacok sikap hana tem lé jak beuet, maka kita sudah berpihak sama syaitan. Tabeudôh geutanyoe lagèe malam nyoe, taék beuet. Nyoe Iblih cukup sakét até. Ikheun lé Iblih, ka kapeugah prang ngon lôn, keumeupra. Ka jibileueng teuntra kah, ngon kubileueng teuntra lôn, ipeugah lé Iblih. Bèk yo teuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Syaitan itu tidak akan pernah bisa menang di atas hamba-hamba yang telah dilindungi oleh Allah. Meunyoe tanyoe peureulèe ngat bèk tameuikat ngon Iblih, jak beuet. Lôn laén hana kuteupeu. Sabab nyang na kuteurimong amanah ilôn nyan. Hana jeuet keu masalah tanyoe na buet laén. Nyang peunteng beurôh tanyoe lam kawan ureueng jak beuet. Nyang wajéb jak beuet, hana wajéb jeuet. Wajéb jak, hana wajéb jeuet. Meunyoe wajéb jak, wajéb jeuet, hék tahu. Nyoe keuh. Wajéb jak beuet, lheueh wajéb jak, wajéb jeuet. Meunyoe hana jeuet bagi, kan ka masalah. Meukiban cara meunyoe hana jeuet lé tajak, jak lom. Hai ka kujak lom, hana jeuet jak lom. Sampai pajan kujak, sampai geupeugah lé malaikat ka hana payah jak lé. Nyan ka meunang. Tantang dia geupeugah meunoe kan lucu-lucu. Hai, Allah Taala geupeugah bak Malik Maut. Ho keuh. Ho keuh Malik, na lôn ya Allah. Ciak cok that hamba lôn ipai gampông jih beukot. Ngat that sayang ku ka kunyang jih. Nyan bèrèh, han bèrèh, timu-timu alham, ya, teungoh-teungoh. Kiban cara ka seb, jih cukup hék ka beujuang. Uroe-uroe malam jih beujuang, lôn teupeue jih teungoh malam, uroe malam jih klik susah that masalah ibu bèrèh. Tapi na, hanya ada ikarat dan hana cara. Kiban di meunoe, dah tak cok kapuo keunoe tadi. Bèk na lé jih na. Nyan ka geupeumeunang tanyoe lé Allah. Wa iza mata, mata syahida. Orang mati di saat belajar ilmu agama, maka dia mati dalam keadaan syuhada. Ureueng maté ngon pahala syahid, tamong syeuruga hana geubarek that. Pakon? Karena ubena desya nyang na bak geutanyoe geupeuamphon lé Allah Taala. Seulama desya besar masih na bak geutanyoe, nyan susah tanyoe untuk tajak beuet. Kobra susah teuh. Na tajak beuet siat, nyan teuka seumeubeuet lé teungku, barangkali teungku, até geupeugah surah, keunong ku tanyoe lé tapi, hana tajak lé. Na ka beuet lé, hai ku ajak keu beuet keunan. Pakon, itu punya hana surah laén keu gèt tapi geupeugah. Padahai pane geupeugah geutanyoe, teungku, ubena kai paléh na bak geutanyoe, keunan geutanyoe tapi. Cukup sakét cara cok fatwa. Hana jeulaih kitab teungku nyan seumeubeuet. Nyan tiep seumeubeuet sabe-sabe geujungkat keu gèt. Lagèe hana surah kawa laén, keupeue tanyoe sabe-sabe. Padahai kan bak-bak nyang jeulaih mandum keunong geutanyoe. Na salah teungku. Na geujak niet lé teungku nyoe keu surah keu jih. Meugeuturi teutan. Hana geuteupat geutanyoe. Tetapi cara nilai ka meunan teungku. Di saat ada pengajian yang sedang kita ikuti, tiba-tiba kita merasa risih di dalam hati. Alhamdulillah, katakan. Berarti hatimu pada malam hari ini telah mendapatkan penawarnya. Nyan ka hék keu surah-surah di teungku, meusaboh surah hana keunong geutanyoe. Nyan sama dengan peue, gohlom paih resep. Paih geusurah malam sigoe teungku, buet keunong meunyentong teuh. Nyan teungku nyan seutôt ho goe. Kon jipeupo. Teungku, ata bunoe undang sigoe teuh. Sang meuri meunyum nyan. Nyai droe kunyan dub nan baru paih tosi. Meunyan kakau likot nyan na iteungeue lé beudang. Ah, watèe na ureueng berbicara kebaikan, maka dengarkanlah. Sesungguhnya, cara Allah Taala keuneuk peugöt ureueng na cara droe keu Allah. Di saat Allah ingin membuat kamu itu orang baik, maka Allah akan mempertemukan kamu dengan orang baik. Kalau Allah ingin membuat dirimu itu dalam susah ataupun dalam kejahatan, dalam kegelapan, Allah mempertemukan kamu dengan kegelapan, dengan kejahatan. Dan teungku, oh watèe geutanyoe, nyan keuh nyan meuhana tateu'oh mantong bu-ueh teulok. Teungoh mangat-mangat daya beuet, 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 beuet. Ka meurigoe dah kai teuh. Kalah, ka meuhi ureueng cut. Dak banding-banding ngon meureukoh. Nyoe ka meuhi nyoe. Teuka rasa keudroe teuh. Tiba-tiba teungku nyang peubuet geutanyoe nyan gadôh. Ka meuninggai teungku nyan. Nyan teungku peubuet geutanyoe nyan meuninggai. Nyan teuh meugantoe teungku barô teuh biasa dak beuet. Peugah na ka beuet, kèe mantong punya hampa. Peugah, ilôn nyang paih teungku droe ku. Teungku ta, teungku nyang ka meuninggai jih. Mai ka peugah dua inoe lah, peugah ka lukah kah. Meunyo paih teungku jih, peugah dua inoe lah, ka jaga diri. Nyan geutanyoe beungèh. Nyan keujadian nyang na bak geutanyoe, kon geutanyoe dong. Ka lheueh pernah na keujadian jameun bak Saidina Umar lam seujarah kan. Watèe Nabi wafeuet jameun Saidina Umar kan weueh that. Nyang geupeugah geucok peudeueng dalam seujarah, dua krek geumat peudeueng geuwiet-wiet lam kota Madinah. Alah na meureumpok ngon Abu Bakar, ulèe Nabi jih. Saidina Umar wéh-wéh, soe keuneuk dong. Bèk ilèe tapeugah ureueng biasa-biasa, sahabat nyang ka tamong-tamong Islam, Abu Lahab, oh, ngon Saidina Umar. Abu Lahab, Abu Jahai, Abu awaknyan. Iya kan? Tahu Abu Lahab nyan? Hai Abu. Kan Abu pura-pura, Abu. Na lam Quran. Ha, alhamdulillah kehormatan geujok lé Allah Taala thek. Pakon takheun alhamdulillah, hai lagèe nyang geujok lé Allah Taala, pane nyang ka hana geujok lé Allah Taala. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, watèe Saidina Umar geuteubiet keuneuk hijrah, uroe geujak. Geucok peudeueng dua krek, geulhah bagi, dakwah jih. Dakwah jih gampang saja biasa. Awalnya nggak, nggak utang jak. Saidina Umar dari tanya ureueng tu payah jak, singoh. Pakon jak singoh? Bèk payah jak seutôt. Nah, bèk jak tanyong-tanyong ho lôn, singoh kupeugah pengumuman bèk kujak. Geucok peudeueng dua krek bak ié, geulhah bak ié. Geujak ju, geutawah ju. Lheueh neutawah, padum goe. Geuék ateueh teumpat manyang geupeugah pengumuman, "Lôn Umar ibni Khattab, lôn nyoe keuneuk jak sajan Muhammad. Muhammad nyoe ka geujak keudéh Rasulullah, Nabi lôn ka geujak keudéh Madinah, lôn keuneuk beugabong." Ha, nyoe bèk hana kupeugah pengumuman, nyoe lôn keuneuk jak, bèk ka seutôt-seutôt lôn. Meunyoe reuncana awak droe keuh keuneuk seutôt lôn, keuneuk preh lôn, keuneuk ancam lôn, keuneuk poh lôn, jeuet. Ka lakèe idin lé bak ma keuh bèk hana keudroe seutôt. Ka peugah bak aneuk keuh ka hana kawoe lé bèk iklik udah nama hoya. Ka peugah bak peurumoh keuh bèk sampai gadôh lakoe nama ho seutôt. Lôn ka kujak, nyang na beuhe preh lôn likot bukét nyan. Meusidroe hana soe jak. Ipersilakan lom. Hon jak Umar. Lôn jak keudéh u Madinah. Gèt Umar, rot ngon jak. Hana soe jeuet tham. Nyan ban beuhe Saidina Umar, watèe wafeuet Rasulullah, teukeujot. Tanyong lé Abu Bakar, "Peue droen kan mat peudeueng kan wéh-wéh? Keuneuk seutôt soe poh Muhammad?" Apakah hai droen seutôt? Kalut. Kan hana geuteurimong, kalut karena terlalu sayang. Ingin sayang keu Rasulullah, biet-biet hana peue-peue. Nyang geutam han geubri sayang habéh-habéh, meunyata hana mampu. Saidina Umar hai geukontrol droe. Nyan ban mahabbah gobnyan keu Rasulullah. Sampai panik. Neupeugah lé Abu Bakar, "Nyang cok Muhammad, Allah geubri peurintah bak malaikat maut. Meunan seutôt, jak ju." Geungieng lé Saidina Umar ateueh Abu Bakar, karena Abu Bakar peugah, "Na geuteupeue geucok peudeueng keupeudeueng." Mampu jih tahu. Ya. Nyan, nyan, beutôi lé. Neupeugah lé Abu Bakar, "Wahai Umar, kalau kamu mencintai Muhammad, Muhammad telah tiada, maka hentilah cinta itu. Kalau selama ini kamu baik, kalau kebaikanmu karena Muhammad, Muhammad telah tiada. Muhammad itu manusia, dia telah pulang menghadap Sang Penciptanya. Maka hentikan kebaikanmu. Tetapi kalau engkau berbuat kebaikan waktu itu sampai sekarang karena Allah dan karena perintah Rasulmu, perintah itu masih ada dan Allah masih tetap bersamamu. Neubeudôh Saidina Umar neucom bak Teungku Abu Bakar, "Droeneuh gurée lôn." Pakon Abu Bakar jeuet keu khalifah? Lé Abu Bakar Saidina Umar. Saidina Umar nyang phon peugah pengakuan. Meunan cit tanyoe. Na tanyoe ureueng agam, watée phon beureukom batat-batat alam, deudong meurumpok dara barô, gata kai bacut. Aku peugah, peugah, peugah lé peurumoh teuh, dudoe kana aneuk miet ngon aneuk miet nyan pih ka göt i. Ka meutamah göt, tanyoe-tanyoe ka göt. Nyan bék neupike sabe-sabe ureueng nyan saja nyan. Na watée Allah Taala geupeupisah. Na ureueng inong göt gara-gara meurumpok ngon ureueng agam göt. Dudoe ureueng agam nyoe juga gadôh. Karena donya. "Isy ma syi'ta fa innaka mayyitun." Hiduplah sesuka hatimu. Sesungguhnya tak lama lagi kamu akan jadi jenazah. Maté tanyoe hana pat beutôi. Tetapi, watée geutanyoe keujadian lagée nyan, ingat, kalau kamu berbuat baik karena dia, maka sudah cukup, karena dia telah tiada. Tapi kalau kamu berbuat baik dari dulu hingga sekarang karena Allah, Allah masih senantiasa ada. Geutanyoe tajak beuet nyoe jak mita keubaikan di ateueh peurintah Allah, peurintah Nabi, saya sambot-sambot. Karena soe peurintah tetap nyang geupeugah agama. Cuman kadang-kadang cara peugah, kadang-kadang cara peugah berbeda. Biasa, rupanya na manusia sama. Hah? Hana manusia nyoe sama. Ureueng nyang na dalam dunia nyoe siat sapo. Naseuhat keupada geutanyoe, geupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man asbaha wa dunya akbara hammahu." Siapa saja yang dari pagi hingga dengan malam hari yang terpikirkan dalam hatinya cuma dunia. Siapa yang lebih besar urusan dunia di dalam hidupnya, "Falaisa minallah min syai'," maka Allah tidak memberikan apapun kepada hamba itu. Meunyoe tanyoe uroe malam nyang ban jaga teungeut teuh ruboh, beungoh ban jaga teungeut, tanyoe hana pike peue laén, nyang pike tanyoe nyoe ho kujak, pat péng. Nyan sabe-sabe lam ulée. Nyan neupeugah lé Nabi keupada ureuëng nyang model nyan, naudzubillah, bék roh tanyoe teukeudi na keuneuk-keuneuk roh piôh bagah. Sabab di rot teutingah hana soe jok. Hana soe jok, Teungku, han sép pat, han sép pawang jak hueng tanyoe. Gadôh pawang-pawang salah-salah. Sabab nyan dikuasai lé syaitan. Dunia nyoe dikuasai lé syaitan. Kejahatan itu selalu ada. Ha, nyan tanyoe bak droe teuh. Ha, kon ban ka donya brok bandum, Teungku. Dasar dunia tak baik. Tapi kalau dunia itu kita jadikan untuk kebaikan, maka dia akan baik. Peureulée péng pulau donya. Meuhana péng kiban tajak umrah, meuhana péng kiban tajak haji, ka hanjeuet tajak tanyoe haji ngon jelu. Tu keunan bala ureuëng nyang ka ingat lé. Han trok, péng nyoe peureulée. Tapi, bék sampai lé geutanyoe, tanyoe-tanyoe jeuet keu péng. Nyoe nyang geutham. Bék tanyoe-tanyoe jeuet keu donya. Tanyoe keudroe urusan ngon kiamat tanyoe. Ya. Wa alzamallahu qalbahu arba'a khisalin. Siapa yang selalu saja terpikirkan dalam hatinya dunia, Allah Ta'ala akan mencampakkan dalam hati manusia itu empat masalah yang memang itu tiada obat untuk penawarnya. Meunyoe tanyoe lam ulée teuh péng, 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 ho tajak, pat donya, pat nyoe, pat jih, ka akhirat, meunan ingat teuh. Seumayang kok jai tinggai hana rencana kata. Meunan, meunan ka jadi. Peue teuma peuet macam nyang geutiek geutanyoe lé Allah. Hamman la yanqati'u anhu abada. Susah yang tidak ada masa habisnya. Tanyoe uroe malam susah tadi. Nyan péng na sajan teuh, tapi cét-cét teuh sabe-sabe. Nyan teungoh tabileueng-bileueng péng, nyan lé ureuëng jai that péng, kau pani na, ha, dong ba bumi dumnong péng. Adeh na péng beralau. Nyan soal na lagée apa? Bék ilée tapeugah ngon gob, ngon bayang droe teubungéh teuh. Kadang ikeue ceureumen céh-céh paih tathok di. Ha, ikeue ceureumen nyan putra kai-kai. Sabab nyan makhluk nyang lam ceureumen nyan geutanyoe cit. Ha, ilée nyang beusah deh droe teuh. Meunyoe tanyoe uroe malam nyang teupike lam até cuma donya, na Allah Taala geupeugah bak Nabi Muhammad, "Hai Muhammad, peugah bak jih, Nyang jih meunyoe sabe-sabe donya lam ulèe, donya nyan tan beuh. Nyan kubalah keu jih na kupiek lam até jih susah hana habéh-habéh. Nyan saboh. Nyang tanyoe meunyoe teukeudi tajak keunoe kon, tajak keudeh kon, nyan beutateupeue, tanyoe ka beureumasalah. Ci peurbaiki paléng mungken, bacut-bacut. Nyang keudua, wa syughlan la yatafarraghu minhu abada. Kamu akan disibukkan sepanjang masa. Hana padang nyan. Timu jak u barat, barat jak u barô, barô jak keudeh u tunong, tunong jak keudeh, tajak keudeh, awak u tunong tajak keudeh u timu. Hana dang-dang. Laôt darat, darat laôt. Hana meurumpok tu. Sibuk. Keunan lé ureueng kheun geucamat bak iboh, geucamat nampak kantô kah. Ha, nyang duek camat gob, jeuet keuchik gob, sibuk kah. Lé ureueng kheun lom, ka sibuk kah ngon ma bleuen. Nyang mumè gob, nyang ulu gob, nyang lahé gob, nyang hana pat dong kah. Nyan bahasa ureueng tuha geukheun, geukheun lagèe meunan bukan. Susah keu nyan geutanyoe. Nyan tajak, tajak, tajak lé geutanyoe. Nyan putra hom. Nyan susah. Nyan donya lam até tanyoe ka beurangkat. Yue peuteubiet ata nyang bacut-bacut. Ngon peue tapeuteubiet? Ngon istighfar, ngon seulaweuet. Leubeh-leubeh lam buleuen Syakban. Nyang seulanjutnya, wa faqran la yablughu ghinahu. Engkau akan selalu merasa miskin, tidak pernah merasa kaya sekalipun. Péng na, tapi tanyoe udép gasien. Peurasaan teuh gasien. Péng na, tapi gasien. Lagèe hana takuna. Wa amalan la yablughu muntaha abadan. Dan engkau itu akan punya cita-cita, akan Allah Ta'ala campakkan dalam hatimu, kamu punya cita-cita yang tidak pernah ada masa kesimpulannya. Tanyoe sabe-sabe udép dalam perencanaan. Ada garap jeuet keusimpulan, ada piye nyan. Peugah lé rencana laén. Ha, gamba nyoe tapi hana habéh-habéh keuputusannya. Ha, nyoe jeuem ka poh 11 kureueng 3 minét. Wallahu a'lam. Ha, nyoe na peutanyaan 3 minét. Nyan na kan seulaweuet jih. Bah, kana. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong, peue na geukira ureueng beuet ngon tadeungoe peungajian bak YouTube? Geukira cit. Ha, ék na geukira tanyoe ureueng nyang ék beuet, ka ék beuet tanyoe bak HP. Geukira, ék na geukira, roh geukira paléng kureueng geutanyoe roh dalam mustami'in, walaupun kon asli. Tapi tabeuet bak YouTube, tabeuet bak HP, nyan han jeuet keu sandaran. Karena hana teumpat teumanyong. Leubeh-leubeh tabeuet bak Google. Google nyan teuh hampir sinyal hai laôt. Mai diwang dah bak balik kanan. Ha, 400 meter belok kiri. Putar balik. Ha, hana jawaban lagi. Musém jih nyan. Teuma tabeuet bak HP. Seucara lé meukeue tateumanyong. Na geujaweueb, teutapi nyang nan beuet bak HP teutap han trang, watèe hana sinyal, nyan su kuto-kuto. Tapi daripada hana beuet sama sekali, jeuet tacok ileumèe tanyoe bak HP. Na reukaman-reukaman gob peuék nyang konten-konten pengajian tasimak tanyoe. Daripada tadeungoe peue laén nyan ka geukira tanyoe muhibbin. Kita orang yang mencintai ilmu. Roh dalam kategori ureueng nyang neupujoe lé Nabi, nyang neuharap lé Rasulullah, kun muhibban. Jadilah kamu itu orang yang mencintai ilmu agama, ataupun orang mencintai orang yang punya ilmu, orang belajar ilmu, dan orang yang mendengar ilmu. Insya Allah, nyan péng nyang tanyoe pakai ataupun paket nyang tanyoe pakai untuk agama, hana geupeusia-sia lé Allah. Ha, wallahu a'lam. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Lôn neuk teumanyong. Na lôn peusan minyeuk wangi dari Jakarta. Jauh that. Kami lawang idong lu. Na lôn peusan minyeuk wangi dari Jakarta, ya. Dan di dalam minyeuk wangi nyan na dipasoe buluh peurindu. Kiban huköm nyan, Abiya? Na desya meunyoe lôn pakai, kiban pasal 10 pintoe ulat lam langét. Nyan bunoe peue lé, bunoe pèt limong lah. Nyan nyang beutôi. Jadi pertanyaan ni kan, geubloe minyeuk wangi, na ureueng geubloe minyeuk wangi, geupeusan di Jakarta. Ipeugah lé awak peubloe, nyan lam minyeuk wangi nyan na kamoe peusoe buluh peurindu. Geutanyong bak lôn, kiban huköm Abiya kupakék minyeuk wangi na iboh buluh peurindu? Na desya peue hana, nyang hana muphom lôn buluh peue. Meunyoe buluh teuk lumang kiban cara ipasoe lam kaca minyeuk prèh. Nyan ureueng jauh. Ya, hanya teubiet ju. Oh, kadang kon nyan. Arti buluh peurindu na ipasoe mantra. Ha, pat tatu'oh nyang na upu keu nanggroe ka maju, ureueng mantong geumudép ngon keumeunyan. Ha, ai nyang meunoe cok, nyang geucok minyeuk, geucok minyeuk wangi nyan geupasa-pasa keumeunyan lé peue-peue geuraja, pokok jih soe nyang pakék minyeuk wangi nyoe, bina ureueng galak keu gobnyan mandum. Ha, seunang ureueng keu gobnyan, ataupun gobnyan akan dirindukan oleh ureueng laén lagèe peumanéh ataupun peungaséh. Ha. Kalau seandainya, meunyoe tatanyong huköm pakék minyeuk wangi nyang bak minyeuk wangi nyan na jimat. Salah saboh jimat jih buluh peurindu meunan na ni. Ha, tapi nyoe kon pasoe buluh. Peue keuh watèe ipasoe minyeuk prèh, iyup buluh, imusu, imusu, ya, imusu lagèe su sulieng. Ngon kepercayaan dengan peue-peue laén nyang macam-macam dunia hana kunoe ilôn. Artinya itu sudah dijadikan sebagai pelet. Ataupun jimat adakala untuk peue minyeuk, meunyoe tapakék minyeuk nyan digalak lé ureueng laén keu geutanyoe. Kalau kita percaya itu, dan dengan benda itu yang terjadi, maka itu salah besar. Syirik. Hanjeuet peucaya keu makhluk. Leubeh-leubeh keu buluh. Buluh nyan pane na kon ureueng. Teukeudi meunyoe memang nyan terbukti pemujaan dan lain sebagainya, nyan ka brat laju-laju desya. Oh, tapakék lé geutanyoe, ipeugah na tanyong, tanyoe tapakék ju, hana tadeungoe teuh. Tanyoe nyang galak keu wangi nyan, oh, nyan hana peue-peue. Peue-peue tergantung daripada niat. Jangankan ata lagèe nyan, tapakék ata biasa-biasa, dengan niat geutanyoe biar enak dipandang oleh manusia, enak mantong geutanyoe ka salah. Berarti geutanyoe ka ingin menampakkan kepandaian, kelebihan dalam dunia. Na mantong ka jeuet, dia ka ék mantong lagak, taneuk peuleumah bak ureueng, tanyoe ureueng kaya, tanyoe pulan, tanyoe puléh. Tajak hias nyang berlebihan, sehingga timbul perhatian daripada orang lain. Nyan tak boleh. Nyan geukheun eunteuk ka ujub kadang ataupun ria dan lain sebagainya. Wallahu a'lam. Habis, ya? Pak. Mana berapa? Assalamualaikum, Abiya, nyoe kamoe i Blang Jruen. Daerah Biduk, lôn keuneuk tanyong, Abiya, soal bacut. Sifeut Allah nyang keulimong, Allah hana meuhajat keu seulaén Allah. Teuma pakon geuciptakan malaikat untuk geuyue sesuatu? Alhamdulillah, terima kasih. Dalam sifeut wujud, qidam, baqa, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadits, qiyamuhu binafsih. Nyoe sifeut nyoe geukheun sifeut salbi ataupun sifeut salbiyah. Hana si wujud, meunyoe wujud sifeut zat. Ha, nyang keudua, qidam, baqa, mukhalafatul hawadits, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah. Nyoe ék wahdaniyah geukheun sifeut salbi ataupun sifat untuk menolak yang tidak layak pada Allah. Artinya, tuduhan apapun yang dialamatkan, yang daripada perkataan, adakala sandaran yang dialamatkan oleh makhluk kepada Allah akan menyudutkan Allah Taala. Ini salah besar. Bahkan salah-salah, naudzubillah min dzalik, murtad. Lagèe contoh tu, qiyamuhu binafsih. Qiyamuhu binafsih makna jih meunyoe bahasa Aceh jameun Allah geudong deungon dong droe. Na bahasa Aceh lom qiyamuhu binafsih. Peue makna qiyamuhu binafsih? Allah hana meuhajat kepada selain Allah. Meunyoe geuai dalam kitab, makna qiyamuhu binafsih, Innallaha laghaniyun 'anil 'alamin dalam Al-Quran. Makna qiyamuhu binafsih, Allah terkaya daripada yang lain. Artinya, Allah tidak berhajat kepada sesuatu apapun. Nah, pertanyaan nyang pat, meunyoe memang Allah Taala hana berhajat sapeue, pakon Allah Taala geupeugét malaikat dan geumeuyue bak malaikat? Dan na lom kon malaikat tu. Insan illa liya'budun. Hana kamoe ciptakan jin ngon manusia kecuali untuk beribadat. Nyang meunan geubôh makna, kon meunan makna. Kon karena untuk beribadat. Tapi makna jih putra cit, illa liya'budun, moga kamu mau beribadat. Dalam ilmu logat Arabiah, lam liya'budun nyan bermakna lam sairurah. Arti jih, moga-moga kamu mau beribadat. Nah, artinya Allah Taala geubri pilihan. Hana sampai geupaksa macam-macam lah. Karena Allah hana berhajat keu geutanyoe. Man Allah Taala geumeuyue bak malaikat, geumeuyue bak makhluk geuibadat. Berhajat geuh? Hana. Meunyoe tapeugah Allah Taala berhajat kepada makhluk, maka Allah itu kekurangan. Man nyan ata geuyue malaikat, nyan kan Allah berhajat keu malaikat. Hikmah. Putra makna hikmah, berbicara hikmah nyoe sama dengan tanyoe han trok alasan dali akai teuh untuk tapeugah kiban. Neupeuna malaikat lagée malaikat Malik Maut, geuyue cok nyawöng ureuëng. Tugaih malaikat, andai kata hana malaikat nyan, tukang cok, lé ureuëng nyoe teuka geuthôi. Sigohlom geupeugét syeuruga, geupeugét neuraka. Allah ka lheueh neupeugét syeuruga, geupeugét neuraka. Neujak neupeugét dua-dua malaikat, sidroe Malik Ridwan, sidroe Malik Zabaniyah. Sigohlom syeuruga nyan lagée nyan, sigohlom neuraka lagée nyan, gohlom na malaikat. Dudoe neupeugah lé Allah, "Hai malaikat, nyoe kupeuna droe keuh, kangieng nyoe di hai ka." Kangieng hana kangieng, nyang ata nyan teutap lagée nyan. Artinya, andai kata Allah, nyoe geutacok dasar ju peudeh ngon bagah putôh. Nyoe Allah Taala hana berhajat keu tanyoe, nyoe. Pakon tapeugah nyoe? Na goe nyoe, na goe jéh, geuyue goe bak geutanyoe, geuyue po nyoe, geuyue po jéh, kon. Sebelum Allah Taala menciptakan semuanya, Allah Taala sebelum menciptakan langit dan bumi, Allah Taala telah duluan ada. Sigohlom Allah geupeuna dumpeue, Allah Taala ka jeuet keu Allah. Artinya, Allah wujud awwalan wal akhiran. Allah ada tanpa ada yang mengawali di atas adanya Allah, dan Allah ada, tidak ada yang mengakhiri, kecuali yang berakhir itu yang bukan Allah. Yang lain mandum habéh, Allah Taala yang tinggai. Sigohlom Allah Taala geupeuna nyoe, geupeuna jéh, geumeuyue nyoe, geumeuyue jéh, Allah Taala ka lagée nyan. Kiban lagée nyan, Allah wujud pada dirinya. Man geumeuyue bak malaikat nyan kon peureulée keu malaikat, kon? Meunyoe kon peureulée malaikat, keupeue ka yue malaikat? Meunyoe teukeudi hana yue teupeu, keupeue ka peugah malaikat? Andai kata malaikat hana teuem peugah, Allah Taala ka lagée that. Na keujadian jameun malaikat Harut dan Marut nyang geupeugah dalam seujarah, gobnyan uroe nyoe geugantung bak mon Barahut. Malaikat jameun nyang neubi nafsu óh watée treun keunoe dunia. Setelah malaikat itu, apa itu, melakukan pelanggaran kode etik, meunyoe bahasa uroe nyoe pelanggaran kode etik malaikat, karena gobnyan kana nafsu, adakah Allah Taala na kekurangan? Hana. Allah Taala kata, arti jih, tanyoe gét ngon hana gét, Allah Taala tetap hana meupeungaruh. Nyang terakhir, lôn neutanyong ngon biya bak droeneuh kiban huköm ureuëng geubloe kulkas ngon péng riba, ataupun tacok péng nyan tajok pulang, man kulkas nyan ho taba. Peue tapeubloe lom ataupun ho taba? Hai ho tamé mah. Kan teukeudi tapeugah éh, nyan éh nyan jeuet tapiep na riba. Sabab kulkas, kulkas péng riba. Nah, keubeudôh ureuëng gacok péng nyang simpan pinjam, péng riba nyan gabloe kulkas, geucok kulkas, geuboh rumoh, geupeugah treuk éh. Nyan éh nyang jeuet bak kulkas riba, na riba éh nyan. Péng nyan ka lheueh tapulang, kulkas kiban. Peue tajok bak po péng deh. Ataupun kulkas nyan tapeubloe lom. Dalam permasalahan nyoe, jadi na nyang berbeda memberi pandangan dalam mazhab, ilmu mazhab. Sebahagian daripada ulama, yang haram itu adalah uang pertama, sedangkan setelah dikembalikan uang dasarnya, maka yang didapati untung daripada itu, itu tidak termasuk. Contoh, geutanyoe na péng hareuem. Ha, tameudoa bék na péng nyan bak geutanyoe. Sabab nyang na péng nyan bahaya. Kullu lahmin nabata minal haram fanaru aula bih. Siribée péng hareuem neuroh tapajoh lé geutanyoe, nyan uroe kiamat rhot lam nuraka ilée barô tamong syeuruga meuhana geupeumeu'ah lé Allah. Saboh boh jambé gob tapajoh hana idin, nuraka nyan leubeh pantas dibandingkan dengan syeuruga. Naudzubillah min dzalik. Jadi lé dalam mazhab, dalam ulama mazhab meunoe neujaweueb. Ureuëng nyang ka teulanjur deungon péng hareuem. Jadi péng hareuem nyan uroe nyoe ka geukeumbalikan. Hana lé péng hareuem nyan, hana lé bak gobnyan. Cuman hasil daripada péng hareuem nyan nyoe pakriban? Na nyang peugah ata nyang laba, ma nabata minal haram fahuwa haram. Ata nyang timoh bak hareuem sama dengan hareuem. Berarti hana ubat. Nyan nyang leubeh ihtiyat meunan geucok huköm. Na nyang peugah nyang hareuem ata jih, ata nyang jeuet bak nyan hana hareuem. Geupeugah cuntoh, leumo puntông, até lahé aneuëk, aneuëk hana puntông. Nyang puntông mai. Leumo kupông, até lahé aneuëk na lungkai. Nyan nyang peugah alasan nyan, artinya nyang haram nyang pertama, ata nyang terjadi daripadanya, maka tidak. Pakon hana? Karena nyoe laén-laén jih, ata aneuëk laén lom. Na nyang peugah mutasilah, na nyang peugah muntakilah. Nyang peugah mutasilah nyoe sampai uroe kiamat hareuem. Na nyang peugah muntakilah, abéh ata dasar abéh. Ma nyang jeuet dudoe nyoe bagi. Nyoe na nyang peugah han jeuet di, na nyang peugah jeuet. Teuma tanyoe nyang teuh tacok. Peue tacok jeuet, peue tacok ata han jeuet. Nyan teuseurah bak geutanyoe. Nyang jeulaih huköm ka lheueh geujok. Tanyoe tapeubuet nyang teuh nyang aman. Nyang bék teuakheun, ha, na meudadoh deungoe pih huköm. Ladôm peugah meunoe, ladôm peugah meudeh. Ureuëng ka lheueh peugah, gobnyan na phala geuh. Bukan dalam artian semua hukum yang telah disebutkan dalam kitab untuk diamalkan semuanya. Terkadang-kadang geupeugah nyan keu ngat tateupeue tanyoe nyan lagée nyan na huköm. Wallahu a'lam. Nyoe kajian, kamoe dulu lewat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu.